Wel, croeso chi yma i'r gell. Dwi'n chydig bach yn hwyr yn gosod y cyfan i fyny heddiw am i mi fod wrthi'n recordio yr oedfa ar gyfer y Sul bore yma. Ond gobeithio bod chi'n iawn. Sut berson ydych chi? Ydych chi'n un sy'n edrych ar ochr dywyll bethau? Ynte, ydych chi yn meddwl yn lot mwy positif? A'r Saeson yn sôn am bobl sy'n aillai eu cwpan yn hanner gwag neu yn hanner llawn. Sut yn ydych chi? Wrth gwrs, mae pob un yn wahanol, a mae rhai'n gallu bod yn fwy negyddol na'r lleill. Chi'n cofio Private Fraser ar Dad's Army, a'i ymadrodd yn bob sefyllfa, we're doomed, meddwl yn ei acen Albanaidd. Mae yna eraill wedyn sydd yn gweld bod ei sefyllfa nhw'n waeth na sefyllfa pob un arall. Dwi'n cofio rhyw gymdoges sy'n teulu ni pan o'n i yn blentyn, ac oedd hi wastad yn gweld fod pethau'n waeth arni hi. Os ydych chi wedi cael anwyd, wel oedd hi wedi cael y ffliw. Os ydych chi wedi cael y ffliw, wel oedd hi wedi cael pneumonia. Ac ar y llaw arall wrth gwrs, diolch byth, mae yna rieri sy'n ymddangos yn bositif ym mhob sefyllfa. Os dim ots pa mor ddrwg ydy, maen nhw'n gweld y ryw oleuni rhywle. Cofi clywed am y ryw greadur flynyddoedd yn ôl byddai'n cerdded i'r capel dros filltir ar draws caeau glyb bob Sul. A hynny drwy bob math o dywydd, a bob tro oedd rhywun yn sôn rhywbeth am y tywydd. I ateb oedd, wel, mi fedre bethau fod yn waith. Ac un Sul, oedd hi'n dywydd gwirioneddol ofnadwy. Oedd y gwynt yn chwythu, oedd hi'n eira ar eira'n lliwchio yn bob man. A pan gyrraeddodd o'r capel, oedd o'n lyb at ei groen. A rhywun yn dweud, wel, mae'n dywydd gwael heddiw. A'i ymateb yn sydd, mi fedre fod yn waith. A dyma nhw'n dweud, wel, sut fedre fod yn waith? Dych chi'n lyb at eich croen, mae'r gwynt, mae'r eira, sut fedre fod yn waith? A'i ateb yn syth oedd, wel, mi fedre fod fel hyn bob Sul yn gallai. Ie, wel, prynewodd hynny wirioneddol yn edrych ar ochr bositif bethau dwi ddim yn siŵr. Ond beth sy'n dod yn naturiol i chi? Ydych chi'n cwyno yn y sefyllfa bresennol? Neu ydych chi'n bositif? Wrth gwrs, mae angen bod yn ddoeth a chyfrifol wrth fod yn bositif, ond mae e'n hawdd iawn i gwyno yn tydi. Un ffordd o ddelio efo'r teimladau negyddol yma, mae rhaid i sôn amdano fod i cymryd tudalen o bapur, ac un ochr i'r tudalen, ysgrifennwch yr holl bethau ydych chi yn teimlo'n flin amdano nhw, y problemau, pethau sy'n gwneud chi'n drist, pethau sy'n gwneud chi fod eisiau cwyno. Wel, peidio mynd allan y dyddiau yma, y sôn diddiwedd am Covid-19, y ffaith bod y Llywodraeth yn ymddangos fel sy'n nhw ddim yn llwyddo i gael offer diogelu personol i bobl. Y plant yn cadw sŵn adre a chithau falle'n trio gwneud eich gwaith. Ond ar ôl wneud rhestr ar un ochr o'r pethau sy'n eich gwneud chi'n ddigalon, ar yr ochr arall, dechreuwch restru y bendithion. Y pethau da, pethau cadarnhaol hynny sy'n gwneud eich bywyd yn well. Mae'n syndod, bob tro dwi'n gwneud hynny, mae rhestr o bethau da yn gymaint hirach na'r rhestr arall. Yr emyn honno, cyfrwch eich bendithion bob yn un ag un, yn siŵr o fod yn ffordd o godi'n ysbryd. Ond dwi am awgrymu bod ni angen gwneud mwy na just cyfrif y bendithion, mwyn i ni wir werthfawrogi'r hyn sydd gennym ni. Mae gan C.S. Lewis awdur yna a'r athro Saesneg oedd yn Rhydychen. Mae ganddo fo ddarlun dwi'n hoff iawn ohono. Oedd o'n y shed yn yr ardd un diwrnod, shed dywyll felly. A thrwy ryw dwll yn y pren, mi oedd golau yr haul yn pelydru trwodd. Oedd y pelyd yr golau yma yn golygu bod yn gallu gweld yr rhaw, y fwced, y potiau a'r hadau gwahanol. Oedd hyd yn oed gweld y llwch yn codi yn y gwres yng ngolau'r pelydrin. Ond wedyn, fe nath o wneud rhywbeth gwahanol. Mi ddewisodd edrych ar hyd y pelydrin. Ac o'n wneud hynny, fe welodd drwy'r twll y tu allan, a mi welodd o ddail gwyrdd ar freigen.
A thu hwnt i'r dail fe welodd o damid o awyr las, ac yno fe welodd yr haul yn disgleirio, yr haul o'r lle tarddodd y pelydrin i ddechrau. Chi'n gweld, un peth i cyfrif yn bendithion. Ond peth arall di edrych tu hwnt i'r bendithion hynny. Edrych ar hyd y pelydrin fel petai at y bendithiwr, yr un sydd wedi rhoi'r pethau da hyn i ni. I ddweud y gwir, mae diolch am fendith yn gwneud y cyfan yn fwy rwsut pan da ni'n cael rhyw gerdyn efo llun arno wedi cael ei dynnu gan ben yr oer. Wel, di'n llawenydd ni ddim wir yn gyflawn nes bod ni wedi cael codi'r ffôn a siarad efo fo a dweud diolch yn fawr iawn am wneud hwn. A mae gwneud hynny yn gwneud y cyfan yn gymaint mwy i ni. Da ni'n cael mwy o fwynhad o fedru rhannu'n llawenydd efo Ben am iddo fo roed hwn i ni. Ac os di hynny'n wir pan da ni'n sôn am anrhegion neu gardiau da ni'n gael gan deulu, wel, gymaint mwy dio pan da ni'n sôn am bethau mae Duw wedi ei rhoi ni. Oherwydd mae diolch am rhywbeth yn yn arwain ni ystyried mwy o bethau mae Duw ei hunan wedi ei roi ni. A pha fath o Dduw sydd wedi'n caru ni a chariad tragwyddol. Fel ac y gwelodd C.S. Lewis, y brigau ar awyr las ac yn y pen draw yr haul disglair. Felly wrth i ni droi'n diolchgarwch ato fo, mi welwn ni bod y rhoddion tymhorol yma sydd mor werthfawr i ni, bod nhw'n ddarlun bach o rhoddion mwy sydd gan Dduw ei roi i ni, ac yn y cyfeirio ni yn y pen draw at y rhodd fwyaf, at yr arglwydd Iesu Grist. Gobeithio bydd heddiw yn ddydd da i chi, ac y cawch chi a finnau galonau diolchgar yn sgil hynny. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, maddau ni am y tueddiad sydd gynddon ni i gwyno. Da ni'n sylweddoli unwaith eto mor hael wyt ti. Un o geiriau gorau yn y Beibl am dy natur di ydy dy fod ti'n raslon, dy fod ti wrth dy fodd yn rhoi gras i dy blant, yn rhoi rai sy'n heiddi dim byd, y gorau sydd ganddo ti. A da ni'n diolch dy fod ti wedi rhoi y gorau wrth roi ni yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn yn diolch felly, a maddau'n beio trwy Iesu Grist yn arglwydd. Amen. Wel, mae fori yn ddydd Sadwrn felly, mae yna seibiant bach a dydd Sul, mi fydd yna wasanaeth yn dod o Gapel y Ffynnon. A wedyn mi fyddai'n ôl efo chi o'r gell wsos nesaf os fydd Duw'n caniatáu. Dan eich bendith.